Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini November ni 6 ahcun Trump le Harris ziangvek thu in nehnak a co thei ding timi kan ngaitlang ding. A hmaisa in kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. American White House ih President sinak hrangih zuamawknak cu US ramsung hmuahhmuah ah le a thupi zetmi pengtlang lam tiangah neh aw tawkfang dinhmun an si. Hminsinnak tuahmi ih result vekin a si le President dingih zuam aw rerotu Donald Trump le Kamala Harris karlak mak hnih thum lawng an thlau aw ih zo in nehnak a co ti simfiang a har zet. Vote pe thei mipi pawl thawn pehpar aw in Trump le Kamala te pahnih karlak ih a bang aw lomi an thazaang cakdan pawl cu fiangfai zetin hmuh ding a um. Hrilawknak ih hlawhsam dah President pakhat kum 130 sungih a hmaisa bik ih hriltlin sal a si thei timi lam in kan zoh tlang ding. A hmaisa ah Trump ih hlawhtlin theinak phun nga pawl cu: a pakhatnak, vote pe thei voter mipi pawl hrangah sumdawnnak lam a thupi zetmi pakhat a si. Hnaṭuan nei lo mipum a mal vivo ih stock market a lar ciamco caan ah thilri man a kai tuk ruangah US mipi tam sawn cu an harsa zet. Covid ṭheh hnu US ram ih sumdawnnak dinhmun cu 1970 hnu besia bik dinhmun tiang an tlak ruangah Trump cun tuihlan kum 4 sung hnakin nan remcang sawn maw timi thusuh theinak caan ṭha a nei. Covid natsia hnu nuntu khuasaknak a harsat tuk ruangah kum 2024 kum ah leitlun ramkip ih tuahmi hrilawknak tinkim ah vote petu mipi pawl cun a ding laimi acozah hriltling an um lo tluk a si. Curuangah US mipi pawl khal cuvek an si lo ding ti rel a theih lo. US mipi ṭhenli ih ṭhenkhat lawngin rampi fehdan kelte cu an di a riam zet ih a dang ṭhenthum pawl cun sumdawnnak lam khalah siseh, kan tlasia vivo ding a si tiin an zum. Harris cu thlengawknak danglam zet tuahsaktu ding President candidate pakhat in mipi an hmuh theinak dingah a zuam zet. Asinain tui a sinak Vice President sinak thaw cun mipi hmaiah a lar lem lomi Joe Biden thawn an bang awk lo zia langter ding a har zet. A pahnihnak, kum 2021 January ni 6 ah Parliament innpi buainak pawl cu thubuai dangdang an orhtermi a tam zet ko nain Trump dinpitu mipi kum khat sungah zatek 40 lenglo an um thotho. Democrats pawl cun Trump cu ziangtik hmanah kan dinpi lo ding timi hlanlai khuaruahnak pawl thawn Trump cu President ding a phu lo tiin an rel rero lai ah Republican pawl cun kei cu ramkhel thu thawn pehpar aw in dik lo zet ih thubuai tuahsakmi ka si tiih Trump ih ṭongkam cu an pompi. Khatlam khatlam in nasa tak ih a zuam ve rero ruangah Trump hrangah amah vote pek ding ih thuṭhencatnak nei thei hrih cia lo mipi malsawn pawl ih dinpinak a ṭul zet. Pathumnak, sumdawnnak dinhmun lawng si loin thinlung lam ih tuarnak thawn pehpar awmi thuhla pawl khal in hrilawknak result a suahpit ṭheu. Democrats pawl cun nauthaknak thuhla thawn mipi an hip thei ding an zum ih Trump khal immigration thu thawn nehnak a co thei ding tiin a zum aw ve. Biden san ah ramri buainak pawl nasa zetin a suak ih dan pahbal ih ramsung luttu pawl ruangah ramri thawn hla aw zet ih um pengtlang dang pawl tiang a buaiter phah. Curuangah mipi pawl in immigration pawl thawn pehpar aw in Trump an rinsan deuh ih Trump cu tuhlan ih hrilawknak tuah lai hnakin Latinos pawl thawn pehpar awmi buainak pawl a tifel thei ding an zum cio. A palinak, zohman ih ngaihsak si tuk dah lem lomi vote pe thei mipi pawl cu Trump an dinpi vivo ruangah Labor Union sungtel pawl vek Democrats vote pe theitu pawl cu Republican lamah an ṭang ih US ih cet lam hnaṭuannak pawl cu sialaknak thawn an kilhimnak ruangah fehdan kel vekah a suakter ih US ramkhel a danglamter zet. Khuate lam pawl le pengtlang ṭhenkhat ih um vote pe thei mipi pawl a hip thei asile degree nei zirsang Republican ihsin suak pawl aiawh thei mipi a nei thei ding. Panganak, Trump soisel rerotu pawl in Trump cu thuneihnak ri aa hruaitu pawl thawn a ṭuantlang ruangah US ih rualpi ṭha ram pawl parah buainak a thlen tiin an sim. President hlun Trump cun hmailam ih a fehpi dan ding an rak relfiang cia thei lomi cu hamṭhatnak ah a hmang. Asinain White House ihsin US acozah a ṭuan lai ah doawknak le buainak picang ngaingai pakhat hman a suak lo tiin Trump in a sim ve. Ukraine le Israel cu a ding laimi US acozah cun dollar billion tel tampi an bomnak parah US mipi tam sawn cu thulu dangdang tar in an lung a kim lo zet ih Joe Biden a cozah san ah US rampi cu thazaang a derdai vivo tiin an sim. Podcast thawn Trump dinpitu Joe Rogan mipa pawl vek vote pe thei mipi tam sawn pawl cun Trump cu Harris hnakih rinsan tlak sawnmi hruaitu pakhat tiin an hmu. Harris ih hlawhtlin theinak phun nga pawl cu: Pakhatnak, kum 2020 hrilawknak tuah lai ah Republican President candidate pakhat ih ngah dah lomi vote a ngah ti theih tlukin Trump cun vote tampi a ngah. Asinain cumi hnakih tam American mipi million 7 in Joe Biden an vote ruangah Trump cu a rak duai. Tuiṭum ah Harris cun Trump a rak kir sal ding ṭih vekin campaign-nak a nei. Trump cu fascist pakhat a si hleiah democracy system khal siatsuahtertu pakhat a si tiin a sim ih buainak a phunphun pawl hrial in lamzin thar ka lo fehpi ding tiin Harris cun thu a tiam. July thla ih tuahmi Reuters Ipsos ih ngankhummi vekin a si le American mipi panga ih pali cun American rampi kilkhawi kilhim thei lo dinhmun a thleng rero tiin an ruat. Cule Harris cun vote pe thei mipi a hleice in Republican pawl le a dang zalen zet ih umtu pawl cun rinsan um zet President candidate pakhat in an hmuh ding a beisei zet. A pahnihnak, hrilawknak ihsin Biden a suak le veten Democrats pawl cu hloral thluh zik dinhmun an thleng. Asinain Trump neh tengteng an duh ruangah Democrats pawl cu lungrual zetin Harris an dinpi cih. Harris cu mipi hmai ih a din thawk ihsin huham a nei zet ve ih hmailam caan saupi hrang ruat in thu tampi a sim thei ruangah US mipi zaran men pawl tiang ih thinlung a luah thei. Republican pawl cun Harris cu mipi cohlan tuk lem lomi Biden ih policy pawl hmangin an soisel rero lai ah Harris cun amah an soiselmi thuhla pawl cu fimkhur zetin a sawnkir sal. Cumi sungih a lar zetmi pakhat cu kum thuhla a si. Kum upa zet zo Biden cu President dingah rinsan a tlak ngaingai hrih pei maw timi thu a thang ciamco dah. Asinain tu ahcun hrilawknak ih teltu cu midang a si zo ih Trump sawn rengri cu White House ih President ding zuamtu lakah kum upa bik a si zo. Tuiṭum ih hrilawknak cu Roe v. Wade ti kawhmi nauthak siannak dan cu American thuṭhennak zungpi in a hlonhlo hnu a hmaisa biknak President hrilawknak a si. Nauthak siannak kilhim thei ding phang zettu mipi pawl cun Harris an dinpi. Kum 2022 lailak hrilawknak ṭum khal ih a lar zetmi thu pakhat a si fawn. Tuiṭum ahcun kap hnih hrangih dinhmun a ṭhat zetnak Arizona peng telin a dang peng 10 pawl ah nauthlak thuhla thawn pehpar aw in ziangvek dan an tuah timi parah vote petu ding mipi pawl hnen ihsin vote la in hrilawknak an tuah ding. Curuangah himi thu cu Harris hrangah dinhmun ṭha zet pakhat a si. Cule American rampi hrang santhuanthu ih nunau president hmaisa bik si ding zuam rero lai a si vekin vote petu mipi nunau pawl karlak khalah Harris hrangah dinhmun a ṭha zet. Palinak, phunsang tlawngsuak zirsang pawl le kum upa ṭhenkhat pawl cu Harris dinpitu an tam zet. Democrats pawl cu vote petu ding mipi an nei tam zet lai ah Trump cu mino pawl le phunsang tlawng ih degree khal ngah hrih lo pawl vek mimal sawn pawl lawng dinpitu a nei. Ṭhimnak ah vote pe dingin hmin pe nain kum 2020 hrilawknak ih vote pe sal lotu pawl cu Trump in a hruai rero thu New York Times in a tarlang. A panganak, American ram ih hrilawknak cu paisa a cem tam zet ti zokhal ih theih thluhmi a si. Kum 2024 hrilawknak an tuahmi cu US pawl ih tuah dahmi hrilawknak hmuahhmuah lakih paisa cem tam bik hrilawknak a si ding zum a um. Cule Harris cu paisa hmang tam biktu pakhat tiin sim a theih. Kum 2023 January thla ihsin tuini tiang Trump ih hawlsuakmi hnakin July thla president candidate a si hnu Harris ih hawlsuakmi a tam sawn thu tunaite ih tuahmi Financial Times lam ih zingzoi dan vekin kan hmu thei. Culawng si loin Harris cun campaign-nak ah paisa a let hnih in a hmang tiin an sim. Kap hnih hrangih dinhmun a ṭhat zet vevenak peng lamah zuamawknak a nasa zet ih cutawk hmun ih um vote petu ding mipi pawl parih ṭhum awmi hrilawknak ah hivek thu pawl hi a thupi zetmi pakhat ah a tel. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.